Numbers bung 11. Tibera kichi mun khat. Huan mipite'n Toupa ziaka phunin thil hoihlou pipi a gen ua, Toupa'n huai a zakin a hehta hi. Huchiin Toupa mei a lak uah a hong kuanga, giahphual ponung pena omte a kangta hi. Huchiin mipite'n Mosi a sam ua, Toupa kiangah Mosi a thuma, huai mei a mitta hi. Toupa mei a lak ua a hong kat ziakin huai mun min Tabera a sa uhi. Mosi in heutu 70 a tel, a lak ua mi kihel pawlkhat in sa lunggulhna a hon nei ua, Israel suante leng a kap nawn ua, kuan ahia nek ding sa hon pe ding ut leh dah a, Aigupta gama ngasa i nek zelte uh te i thei gige ua, tangmaite, mazelte, phulun sial nek chihte, vaiphulunte, phulun ngou leng, himahleh tuin i guh ngek uh a keu khinta, bangmah lamet ding a om kei. Mana leh, mana nel lou ngal a chi uhi. Mana bel coriander tang bang a lat danin bedeli suang bang ahi. Mite'n a tomkhawm ua, gawinelnain a gawinel ua, sumin a su ua, belte ah a huan ua, tanghouin a bawl uhi. Nekin sathau a kan tanghou a bang hi. Giahphual a zana dai a kaihin mana leng a hong, giahphual a zan a dai a kiakin mana leng a hong kia hi. Mite'n a inkuan un a puanin kongkhak chiat uah a kap uh chih Mosi'n a na za hi. Toupa a heh mahmah a, Mosi leng a lungkim kei hi. Huchiin Toupa kiangah, bang ziakin ahia na sikha na hon sukgim a, bang ahia na mit ka tun louhna? Hiai mite tengteng puakgik ka tungah na ngak. Hiai mite tengteng ka suan ahi ua hia, a pipute uh kianga kichiama piak na kichiam gama pi lut dingin? Naupom miin nawitui ne lai a pom bangin na ang sungah pomin na hon chih dia ka pi khiak? Hiai mipi tengteng piak ding sa koi apan ka nei dia? Ka nek ding un sa hon pia in, chiin a kap ngial ua. Hiai mipi tengteng keimah kiain ka paw zou kei, kei adingin a gik lua hi. Hichibanga hon hih ding na hih leh hon sisak vanglakin, na mit a deihsakna ka tan leh ka gentheihna hon musak nawn mahmah ken, a chi hi. Toupan Mosi kiangah, Israelte upa, mipite upa leh heutute uh ahi a na theih mi 70 na kiangah hon pi khawm inla, kihoupihna biakbuk ah nangmah toh ding khawm dingin hon pi in. Huchiin ka hong pawt dia, huai ah ka hong houpih ding, na tunga om kha om pen a tung uah ka koih dia, nang kian polouin mipite puakgik a hon puakpih ding uhi. Nang mipite kiangah, zingchiang adingin kihihsiangthou vek unla, huchiin sa na ne ding uh. Sa nek ding kuan ahia hon pe ding? Aigupta gama nuam i saksak uh toh, chiin Toupa zakin na kap ua, huaiziakin Toupan noute sa a hon pe dia, huchiin na ne ding uh. Ni khat kia, ni nih kia, ni 10 kia, ni 20 kia leng na ne kei ding ua, himahleh kha khat pumlum na nak vang ua a hong pawt khiak a, nou adia kihhuai a hong hih masiah na ne ding uh. Na lak ua om Toupa na deih louh ua, Aigupta gam apan bangziaka paikhia i hi ua, chi a, ama a na kah ziak un, a chi hi. Mosi in, ka ompih mipite khia pai thei kia leng 600,000 ahi ua, kha khat pumlum nek dingin sa ka pe ding na chi hi. Belam hon leh gan hon leng gohsak lehang leng a kham ding ua hia? Tuipi a ngasa tengteng leng matsak vek lehang leng a kham zou ding ua hia? A chi hi. Toupan Mosi kiangah, Toupa khut tomsak ahi ahia? Na kiangah ka thu banga a tun leh tun louh na thei mai ding, a chi hi. Mosi a pawt a, Toupa thu mipite a hilh hi. Mipite upa 70 a samkhawm a, puanin kim ah a dingsak hi. Meipi ah Toupa a hong suk a, a hong houpih a, ama tungah om kha pen upa 70te tung ah a koih hi. Huan hichi ahong hi a, a tung ua kha a koih takin thu a gen ua, a gen zom sawt kei uhi. Himahleh giahphual ah mi nih a om lai ua, khat min Eldad ahi, khat pen min Medad ahi. A tung uah kha a om a, upate laka mi a min khum ahi ua, himahleh kihoupihna biakbuk ah bel a hoh kei uhi. Giahphual ah thu a gen uhi. Huchiin tangval khat a va tai a, Mosi a va hilh hi. Eldad leh Medad in giahphual ah thu a gen uh, a chi hi. Nun tapa Joshua a tuailai apan Mosi nasempan a dawng a, Ka toupa Mosi, kham ve, a chi hi. Mosi in a kiangah, Kei gum a na thikthu sia hia? Pathian mi tengteng zawlnei hi vek le uh, Toupan a tung uah tua kha koih chiat leh chi zomah lai ka hi, a chi hi. Huchiin Mosi leh Israel upa tengteng giahphual ah a lut nawn uhi. Pathian in vengkeng a sawl. Toupa apan huih a hong nung a, tuipi apan vengkeng a hon mut leng a, giahphual lehlam sangin khat lam, lehlam ni khat lam tuak dim suakin giahphual kimah tong nih ding a sangin a kesak hi. Mipiten huai ni nitum leh zankhua leh a zing nitum tanin vengkeng a va tomkhawm ua, a tom tawm pen in leng homer 10 a tom hi. Giahphual kimah amau a chiat a pho uhi. Huai sa a nek lai un, a nek khit ma un mipite tungah Toupa a heh mahmah a. Toupan hipi nasatakin mipite a gawt ta hi. Hiai mun min Kibroth Hattaavah a sa a, huaia saduhte a vui ziak un. Kibroth Hattaavah apan mipite Hazeroth ah a pai uh. Hazeroth ah a giahphual uh a sat uhi.